Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermilin Terapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajir-iklo, kardom. Lakha 21 Borjan constituency kaparlo Hidipi Bazar along ASDC asong pen Jotson Bey aphan kedeng amei pemanpon. ASDC MP candidate Jotson Bey aphan kedengpon lapen vote kerek amei kangnipon. Labangso amei Bokajan LA meiphu Komol Bey pensi mei chariponlo. Adunthu alohi atum aphan poho pen archoponthulo. Lapen mei along alohi sarpo aman pen chetongdun Jotson Bey lapen Ranjit Tokbi, ASDC Youth Front, Lipson Kro, ASDC Youth pachethang chunbang lapen penang an man kedo klem barim lapen PS community meiphu chunbang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Itum aphan kachesong aphu kimo, chesongse te veve, chesongse te itum kemang ahormu longle. 3 number ke la VGR, PGR, VGR aso alongle along eviction nangpo, lahai nangkachesong pen, ilitum non baki kini kechun tanglo. Government pen lo chetoklo, ya kajakong vanlo pu. La-an ta dorpo bon pu amat, Jayanta Rongpi akehai atum, Baliram Terang akehai atum pen chenglo. Penang an a-leader atum dak nanglitum along ta banghini lo ke ho. Election nangkethur kehai, Chumang Kro pen, hala Ramsing Tokbi. Halatum banghini ke dak pensi hailo, EM ta longlo. Halatum banghini ta kajilo. Pi apotlo kadi abang ke, isi chesong atum telo. Hini abang ke hala anta dorpo pu amatsi, laso chini thekthe pen amatsi latum ta dam. Amat kedam atum si dopiklo pu jo, rat atum ta ning bilo. La non la Jotson Bey atum kepereng nilo bo, laso a-party ke lo pu. Chandrakanta Terang atum, Komol Bey atum pu, Hanse Sangho atum pu, Tokbi ha Kro. Hala, lahai atum chole kopusi party si kepereng unpo ra, kopusi government pen kechingkem thekpo ra, kopusi latum keklem unpo. Halaso alam si rat atum matha amatsi, ASDC aphan obom, obom, obom amat, ha Congress dunlo, ha BJP dunlo, ha dak APHLC along, J.I. Kathar party along dunlo. Halatum si kethek, halatum si kere. Pu alam pen lo isi ke. La amat ASDC abang ke thirengjenglo. Sita non abang theklonglo, ningkan 4, ningkan 5, ningkan 6, ningkan 10 api ke theklonglo ka Congress ta mimire. Congress atum ta Hemprek vanpo, vanpo, vanpo pulok. Nangpipo Hemprek nangpipo pulok amat. Ningkan 1 ring thangvak tang, pipen ningkan 5 thangvak tang, pipen ningkan 10 ring thangvak tang. Ason tin akam dolo son. Amat nangkebai kepi pulo job card puta. Job card ke sakor akam lake. Keplangdet ke job card ave. Bang America det job card ave. Bang plangsoi, sorkar solai pamelo hadak plangsoilo. Halaso adim ke job card akam avelo. Lake labour akam pena. Sakor akam pena. Amat ladak itum amonit atum ke lahai ke chinidam ave lang amatsi. Kethan ta arjuje job card along dun longle tadi ko. ASDC dodun lote. Job card along dun longle tadi oi. ASDC dodun longle pabang sakor lo nangpinchonglo. Alam ke chongdak ke mati. Akiloi le nangpili dak ke. Nang kove che-inut pu. Nang edon don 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 pen. Kove ke chiri sisi che-inut dei pule nangrap asonte. Choklo hala abang ke. Nang edon pen chiri kep kep, chiri pho pho. Pine rubber le che-idunji puta. Thisu che-inji puta laleng cheklem dei pute. Hala ke chok. Ta non ke job card pulote lake sakor akam don marli atum hala ke ar-i-re nangji. Hala helo neli. Ithekam lo. Pini dak Hidipi ahithi adungsi ASDC pen election bahar meeting pedolo, dak chetong adim bihek pen abangke, tangka kave pen abangke, jitu chetong abangke lake, mane hingnone, lasonsi neli chetheklonglo. Lasi aphrang ateng pen pangparlo pute, ASDC aphan non nangcherapdunji atum rong, rong bot pen ta penang an ke nangcheklangdun hailo, aphrang ke nangcheklangdun he, ta non abangke nangcheklangdun hailo. Lasi labangso ateng pensi nelitum, mane Karbi Anglong abangke penang an a vote ke longlok. Ta NC Hills along abang nelitum ke a vote long-o-edetji apotsi dak ke hai kerem alam abangke nangcheputhek si halalo. Lapen election hai purem pusita nelitum kachesong bom akam abangsi nelitum keklem ponpo. Hemprek kehang pen chenglok lake pichun akam an abang jakong longlo pusita non abangke jakong longlo, ingdeng si chesong pen council along jakong vanlo pusita lake state ke leader masi Assam government ta ko nangchiputhu undet titi ladak. Jakong nangchithidun thu undet titi. Lasi halaso ajakong pen anta autonomous state le selamdet un pute labangke choklo. Assam Chief Minister ta nangchaklo. Je election aphi meeting nanghangkoklo, laso kopisi klem meji ma lapu suputhak, hemprek kekim aputhak abangke ingvai nang. Di rat atum aphan kachiningri abang le helo. Puthot neli chiningri thuji, rat atum anta me laso akam kepichunji aphan Karbi Anglong kecherai, Karbi akhei kecherai aphan itum ansose ta itum ta khei kangthim pu rengdok rengni pen kedolongji aphan, hala state si pelong nangji apot, state abangke ASDC atum si kehangchot, lasi labangso ASDC ba KSA, KNC kachetong, kachesong along nangkachetongdunji aphan abangsi neli kadokave arat aphan ta kachiningri. Non adhu abangke kedamtang an pen ke nonsi monit nangchingrumlo. Neli muta meeting along nangjilo, tumi Dokmoka meeting, neli aphrang aphrang kedam ahut ke bang phokep ta chetong ni. Dokmoka alongsi bang phokep ta chetong ni. Ta tumi abangke bang phro pho bang phro throk suse suri ta dokai ye monit chetong Dokmoka along. Songthak Dengaon along ta atumi si kedamlo, thakthak thak ta aphrang aphrang ke bang koithong kep ta chetong te adim si bang phro phli pho chetong. Laso ateng pulote along tin laso ateng le duk pulote non damlong-edet lang mati. Nonsi pangcheng lang. Tarik 11 pensi pangcheng. Tarik 12, tarik 13 pini, tarik 14. Ni phli avelang. Masi pachetang nu avelang. Laso ateng le non monit chetong pulote kehaiji angdeng ta dun. O sir, tangte nangli labangso MP election nangli jongsi haidetlo pu tangte la parliament along nangli pi alamthe si kepon aphrang chengji? Parliament along ladak, la Karbi Anglong kesung an alam ladak ponpo. Hemprek along nangpo, dak Karbi atum ta lo charli adim mesen nangpo, hospital si chelang adim mesen nangpo, tovar do nangpo. Pen neli, mane MP kali pin ahut ta neli, CEM do ahut ta neli, ha Delhi batai ingkoi bak dam alo. Ningkan phli angbong pensi. Batai ingkoi batai thomkep bak damlo. Competitors adok pen la so teng chingvai damlo, pen Delhi aso ta petrol thek. Lasi laphan non MP le neli longlo pulote lake, anso si neli ke keklem. Regional atum, mate akaprek party atum nanglitum alliance dovek nangji pu yat ma nangli kipuji? Alliance dovek nangji pulo. Chingvailo ke. Congress pen ta chingvailo. Rahul Gandhi along ta chingvai dam nang pulo, Assam a committee, Assam Pradesh Congress Committee along ta chetong nang pulo. Dak atum pen ke chingvai-etlo. Seta dak atum pen chingvai pen ke nelitum a condition pidet. Netum ke ko candidate nangne. Seta netum kachesong along le nangtum nang support dunnon. Hemprek pen chenglok hala refugee ke aphan ketoi. Lapen dak ahoi alam, dak ke school ave, college ano ta recognize ne, school mukha ta. Ha neli CEM do ahut 78 aningkan recognize tekang, atau provincialize tekang chot pen non puta high school, ME school provincialize ye. Halahai itum pichu nangji pulote lake itum ke election hai nangji pusi lahai akam le klem nang. Itum ke candidate ta nangnelo, cherap-pet nang. Komat abang ke kroikre, nang pen itum ke CEM ta nangne pusi kipulo. Nangtum J I Kathar pen a Congress Joyram Engleng hai le chepekengdetnon. Masi MP a cherai ma, masi CEM cherai ma. Athe itum song thom, party kethom jongsi cherap rinlo pulote haivekpo, MLA ta haipo, mo council ta haipo, lasi CEM ta cherai longpo. Si nangtum banghini angbong le, nangtum party hini angbong le chethang po. La-an pudet aphi ta, APHLC kroi thekthe, Congress kroi thekthe. Amatsi itum ta thur nangkoklo. Te netum ke kachesong party, monit chepangrum nangji. Mane BJP aphan peremji pahaiji pu akam chot kali, Congress aphan peremji pahaiji pu akam chot kali. Itum kachesong, mo prat predan nangji, mo election aphi ta kachesong thupo. La akam chokche tik, kachesong akam chokche tik ke labang ke mane klem unpo. Puthot kimu kecho pen bang kethom atum apran kedam alam ke keklangthu. Achethe chebeng pelo. Pu la nelok asopo, di, pu nelok angjirpi asopo pu bang ho, pu West pen ho. Dak dak si dobom. Kedamtang apor ahut Angjokpani Police Station kaparlo Borjuri ahavar along kimu kecho pen bangpho atum apran kedam aphuthak social media chetai along lapen news channel along anta chethang phunlo. Bonta non Jangmipo chiklo niphai 12, 13 malom ta Singhason kaparlo Tarlong Chikung Bey arong amekar Phangchohem atum edonvet pen bang kethom atum apran kedam lapen inut abang keso chelang bomlang. Pherangke abitung pen klardak abirta kelongji aphan adim aklong an humri dam. So kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum ne laso poison doctor atum do sonpli kimu nangpak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chesodetlo latum ke. Amen abang ne pu thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi along ante so kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta ta vangtaplo lake. Non son chainong silong kopi, non son long kopi, habit haram ta vangtaplo lake. Laso kimu plong son, mu plong son thon thon mate ho. So martum abang ke paklang dam nang pasi heman dele he. Lalo. Bidorsing Phangcho pen pherangke atum along nangchethandun ke edonvet pensi kimu kecho pen bang kethom atum apran dam nanglo. Kithilot atum amen Mensing Phangcho, Longim Phangcho lapen Rajesh Phangcho, alanglitum hem isi atum pusi chethanpon. Ante non nangli men abang nang Neli men ke Bidorsing Phangcho pulo. Oh, la non Mensing. Mensing Phangcho aso pulo. Aso pulo. Dam. Bangphli pen ke inut abang ke rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlolo ke jo. Mane itum ason asap to lang chini chingchinglo rengpo labang ke. Ke non laso ahemtun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo. Oh. Athe neli ta room si dokok. Lapen dak kedobom ke neli pai dolo, pu neli itum dopo, piti pitum dolo. Laphrangsi alamthe abang lapu henlo. Lapu neli asopo lo, pu nelok asopo inut lo, lapen adungthu lapu pu neli ingjir kele, matangte lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso kimu theklonglo ho, laso kimu mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum abang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo ma nangne hem paklang dam paipo man paklang dam lang puyat le he. Thik laso hem ta madu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri dam duipo. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pachep pachep lo hor karak dolo. Masi laso kimu bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar ta hem dolo. Laso kimu nangthonkok latum bang ke hala kangsel tanglo mate di hodi. Laso kangsel tanglo jo, masi latum bang ke cham-et thondamkok. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum bang ke chumi ini ta chumi kimu kechini ke. Di. Ha lok ta kimu kechinipo ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun lagi, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik anjo apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso kimu kecho poison he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem lo masi di netum ta thik pu mehai pen mane ration card ketiya di bo sar pen kevang lin ajat lo jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phang lo dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar ka nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut mane arju ta kopi chonghoi lo ji. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo pu abang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re detji. Masi laso abang ne ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum abang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batai lason keso ma kopi tong cholongde ne ekdom isi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak isi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kechopa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Isi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso isi phek mane chibon bidetlo. Loge long nelitum ako longle damlo mane tempo khobor lo he. Tempo khobor lo ako tempo nangpothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen itum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja si along kompet ale he, latum pen ako saline biji pibomlo ako, hadak doctor abang nangputhulo mane, nangkedun nelitum abang dolang pen emergency latum aphan en damoi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning level ke ning heart attack po brain aru kak lo alam he brain abang aphu taro karu lok te pangcham det bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tang det lake aphu brain ke aru vek po alam he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako Monja abang ke, dak abang ke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan pu alam le. Athe serious o laso keso pu alam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo abang ke 10:30, 11 baje apor hadak le damlo ha. 10:30 baje apor hadak le damlo ako hadak ke hem kesar abang hadak serious avepinlo hadak lake. Hadak abang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Ha bong teman bang thom abang ke. Hadak pilo ketok ke ha. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong atum aphan ta un-e. Latum aphan ta IC room si ponok katai konama Guwahati tame nama nangtum chitlang un ason ponok pu alam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi nelitum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu laso ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta nelitum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam avelo ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot pu alam le he di. Laso abang ke nelitum abang palu choklo. Palu chok pen ako hem kesar aphan next pen ako ne bot second arni itum arju thulonglo mane nangle hem kesar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum achethe chebeng pelo avedetlo. Lapen ke kachevan along 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesar aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong atum aphan lang langbomlo he dak. Dak langbomlo latum aphan ta dawai pipi injection pipi pen latum aphan ta langbomlo un-elo pu. Di nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konama chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai bi kipi abang ke langthai avelo jo mane helmet colour langding ejong janglo. Langthai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak ke lang un-elo long kaprek cheponlo. Dak ke un-e nangtum konama ponji cheponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma pu. Thik ako la netum abang pu nimlo, la pu netum abang ako pu la non MP thordun bom di. Pu la sar aphan choningrilo, MP thordun bom sar aphan choningrilo, amatsi koson pen hente nang rapvek tha kesung phodetlo. Un-elo jo pu. Thik ladak pen choningri pen sar atum ta nang accept le he kroilo. Alangtum nang ke-accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo ha. Guwahati, Dispur Hospital private ha. Hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu he di. Asomar abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke. Halaso kimu ingcham chode asap to ingcham brain ke alu ta angsam monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance ketul kesak dolo, iphan eri nangkekorji henten ason charteng dole. Kai nang ingtonte iphan ta methang, itum aphan ta me nangton kangton kangthi ke dolo jo. Hadak lerok pen abang ke dak ta nurse atum aphan ta, nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachetana so la asap to aphu aruk rang mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason kong nang aso abang si charteng rang mati di jodi. Hala kimu chodet pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok mati. Ari kok helo mane biji pi saline pen dak pen asap to dum cholo. So pen ke ako dak ijo arnisi lang thule he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Hadak pen palelo. Ijo arnisi padak padolo. Pini abirta lapu-an si kangton pon iklo, nanglangdun ikbom tha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.